Hello, church chat min in nan kut kan in tlaih hna. Keimah ka min cu Zingthluai Meng a si. Tuni ah church chat episode number 3 kan rak chuah. Tuni kan i ceih hnga ding cu What is a healthy Christian parenting timi kong a si lai. Ka zawn ah hin ka pa Zingzing pa le ka nu Mawi zong nih a kan telpi i anmah nih introduction an i vun tuah la. Ka pa Zingzing pa vun thok ko selaw na min le te na nupi le chungkhar na ngeihnak zei can dah a si cang? Cun fapa zeizah dah na ngei? USA kum zeizah dah nan um timi mah le mah theihternak vun kan tuah piak la zaangfah ten. Sisan kan i lawm tuk. Tu zong mino program ah mu hi bantuk tel khawhnak caan ṭha kan hmuh caah hin kan i lawm tuk kan chim ka duh i keimah hi ka min tling te cu Cung Bik Za Thang ti si. Kan nupi hi Dan Men ti si. 1987 ah kan i um i tu hi innchungkhar kan sernak 36 cang. Fa pathum ka nei i fanu pathum ka nei hna. Cun tute pakhat ka nei. I hika India, America ka phaknak hi kum 20 le kum li si ve cang. Ka lawm. Kei kha nun mawi pawl teng si. Mamawi tin zong kha a khawh si, Chansui Nu ti zong kha a khawh si. I kei US kha 2000 2000 ah ka rak phan. I 2010 ah khan Ceucem tupa he khan kan i um. Fapa kan pahnih kan nei i Chansui Kingball le Teitu Kingball an si. Kum 12 le kum 10 an si. Kaka. Kan i lawm tuk. E context ca te ka pa Zingzing pa he cu ka thei e na ku ku Zingzing le ku Michiku le Van Van he US a chuakmi an si lo. Na ten ka nu Mawi he ta na fale US chuak mai se Laitlang chuak. Si US chuakmi si Indianapolis. Okay. Se fa kan ṭhan ning aa dang tik ah khan te context ah tlawmpal te vun telh chih kha ka duh e. Kan biaruahnak ah vun lut colh ko hna u selaw a hmasa bik ah te ka zawn hin Pathian a duh ning in le fale nih an nunnak hnga zeitindah nu le pa nih kan cawnpiak khawh hna nak a si timi kha tlawmpal te nan vun kan hrawmh kho hnga ma? Sin sin nu nangmah nih hun chim sa. Okay, si se ti. Si Pathian kong mah kha cu kanmah chungkhar lei in khan zeitindah kan tuah timi kha ka chimh na mu. Kha kha i Pathian kan fale kha Pathian kong Pathian lei ah thei seh tiin kan ti hlan ah khan kanmah nu le pa nih khan Pathian kha kan theih hmasa a hau. Pathian dawtnak kha fiang tein kan theih hmasa a hau i mah hnu lawngah khan kan fale kha Pathian dawtnak kong kha kan chimh khawh lai cu mu. I mah kha a biapi cem tiah khan ka ruah. I cun Pathian i i Pathian dawtnak an thei lo ah khan cun kan chimh len zongah khan kanmah tu kha an ṭih ruangah an ngaih zong kha si kho men mu. I asilole i Kawl holh nih pi pi yaw tiin khan i piam pio nam thau in khan va kal khawh zong kha a si khomi si. I zoh ah khan cun mi fel te he aa lo ko na tein khan an thinlung chut taktak ah khan Pathian theih lo in zong kha um khawhmi thil si. Mah ca khan Pathian dawtnak kong kha i chimh i i cawnpiak kha a hmasa cem i a biapi cem tiah khan ka ruah. Mah i an theih ah khan cun hmailei zongah khan anmah te an um zongah anmah tein khan i an cawlcang khawh kan ti lai cu ti Pathian dawtnak in khan si. Lawm. Ka pa zing pa ta chap awk na ngei ma? Tunai chan nu chimmi ah khan a tling ngai tiah ka ruah ve, ka lungtling ngai. Cun mah mah leng ah khan chih rua tiah ka ruahmi cu khi bianabia kanmah nu le pa hrimhrim zong nih khan biakinn phak hei ti bantuk, Pathian thangṭhat ti bantuk mu, cun Pathian duhnak hi zeidah si, mi har bawmh hei ti bantuk maw, cun khi bantuk mi zawnruahnak ti bantuk, ngaihthiamnak ti bantuk zong kha kanmah nih khin chungkhar ah siseh, a leng kan tlonlennak siseh mu, kha bantuk kha kan langhter khawh kha a hau chih rua te ka ruah chih rua te ka kun bet si duhmi si lo. Tha tok kan i lawm. E follow up question bantuk ate ka zun hin nan family cio ah tradition ma quality time kha zeitin dah nan chungkhar ah nan caan nan hman ti. tradition tete nan ngeihmi um ma nan tuah lengmang mi chungkhar nan sinak ah? Okay. Quality time tin khan kan ti tikah khan hi nikhat chung ti theng zong kha a hau lem lo i te. It might be like just 5 minutes i asinain 100% khan caan kan pek khawhmi kha quality time tiah khan kan nih cu kan zeilomi si tikah khan i a tlangpi in khan cun uma i every Friday ti bantuk Saturday ti bantuk ah khan ka fale pawl nih Netflix i movie zoh kha an duh an duh i mah khan kan ba zongah a caan caan ah khan Marvel Adventure ti bantuk mu mah bantuk movie zong kha an zoh an duh tikah kan nih ca khan cun kan huam lo cu mu. Asinain kan zohṭi kan zohpi kan ti la cu ti i mah bantuk kha kan tuah. Cun hnu ah khan thlakhat voikhat maw siseh, thlahnih voikhat maw siseh, a leng ah khan kan chuah ti bantuk. Cun bazar kai caan te zong kha family time a si ṭhiamṭhiam ko i mah motor cungah sianginn thlah ti bantuk ah khan te mah quality time te kha 5 minutes, 10 minutes hrawng te ah khan biatak tein khan pakhat le pakhat i thinlung dihlak in khan kan pek i bia kan i chawn khawh kan mah te kha kan tuah mi kha si ti mah te kha quality time kha si ko kan mah caah khan cun si. Si si o ve mu. Kei hi kan ni hi ve ah kan fale hi upat hnu ti bantuk deuh kan phan tikah khin ve atu atu lio hin ahcun rian zong an ṭuan cio dih. Kan ṭuan tikah khin hmunkhat family tuan caan hi kan har ngai i tikah khin kan family a caan hi chel caan ah kan i pumh ṭi. Cun birthday ti bantuk mu, cun Christmas ti bantuk, cun atu anniversary ti bantuk tete khi mah te lawng khi kan cu kan hman khawh mi si i family time cu kan duh tawk in kan hmang kho lo. Si si, kan kan nih zong kei he ka nau le he kum 15 le kum 10 in ka nau hna e kan i thlat ngai e kan upat deuh in khin caan hmuh a har deuh ti khi ka fiang ve kei zong. So kan numawi zong an ngakchiat lio te ah take opportunity of that time, I would say. Cun innchungkhar khar ah hin te Laimi kan si tikah kan Lai nunphung tein kan fanau le he an ṭhan a biapi te maw nan ruah deuh salo ah okay Laimi cu Khrihfa kan va si ko bu ah Bible cawnpiaknak in dah an ṭhan hi a biapi deuh te nan ruah maw a biapi veve ko te dah iti nan balance te? Oh, mah zawn kha khi a biapi ngai ka ti i atu i chim bantukin kan nunphung le kan holh kan ca le Khrihfa sinak mu khakha kannih Chinmi Laimi ca cun ṭhen awk ṭha lo ti khin ka ruat. Cun ṭhen lo awk hrim a si ti zong khi ka ruat ngai. Zeicahtiah cun atu kannih hon cu hika a phanmi ca hon cun mipem kan si kan ti ko lai cu. Tikah mipem hi vei ah that generation hrawng cu an tlau ti lengmang si cu mu. Cutikhan ho paoh nih hin miphun hi cu Pathian nih a ser ve mi sa hin miphun tlau hi kan duh lo. Ho paoh sinain an duh lo bu te khin an tlau cio lengmang. Hi sinain a tlau lomi cu an um ve i kan in theih cio bantukin bianabia Israel ti hoi khi mu a kum kum in Egypt kut tang hmanh ah kum 430 leng an um cu lo in ka ke pa independent an la ve ah independent an ram an ser hlan zongah ka kip ah ram kip ah an i ṭhenṭhek hrem le ve an tong. Sinain an phaknak kip ah an holh an ca an dirpi, an biaknak an dirpi. An holh an ca le an biaknak kha hmunkhat te an kalpi. Mah tikah atu zei bantuk dirhmun an phak zongah khan ni ni tiang an tlau lo. I cun Taluk ti bantuk zong khin si ṭhiam. Taluk zong khi biakinn bantuk khin Tio bungcawng bantuk khin nei mu khi khan an holh le an ca le an phung le an i cawnpiak, an biaknak an i cawnpiak tikah khuazei an phaknak poah khan tikah an miphun khi an tlau lo kan ti lai. Ca cun kan mit Laimi zong hi kan biaknak le kan nunphung hi ṭhen awk ṭhalo bak si, a pahnih in kalṭi awk bak si tiah ka ruah. Cun bianabia atu an chim lengmang mi cu European a rak pemmi pawl hi mu biaknak hrem ruang bak ah a rak pemmi an si cu an theih ko mu. England in a rak pemmi te hna hi biaknak ruang bak a rak phanmi an si sinain an an phak tikah biaknak kha an rak dirpi ko. San an miphun le an khua an ram kha an dirpi ti lo duhsah an ti tikah an miphun kong zong an tlau, ca biaknak zong an tlau. Itu ka mithmuh si. Cu bantuk si ca khin kan nih Chinmi hrimhrim nih cun kan holh kan ca le kan biaknak hi cu then lo bakin kalpi hau ti khi khi cu ka ruah mi si kan fale zong ma kha si khawh chungin kan cawnpiak hna hau ti ka ruah. Kan moi ta chap awk na ngeimi um ma? Se ka pa zing pa chimmi kha tampi zong kha a chim hi te i zeilo kei ka ka ruah ning te ka chimh na mu. Culture kan ti tikah khan it's more than a language zong kha a va si tikah khan te cun minung culture timi kha aa thleng pengmi si. Thleng kan duh lo zongah aa thleng peng ko lai i aa thleng peng dingmi thil kha si tikah khan kannih kan inn chungah khan cun te i mah i i mah nakin khan cun Pathian culture kan ti lai cu ti Pathian cawnpiaknak kha i first ah khan kan chiah. I culture kan ti tikah atu holh le ca kha cu i pakhat se hei si hrin sehlaw te cun mi va yu te te nu le pa upat mah bantuk tete kha cu kan Laimi zong ah khan um cun Bible chungah zong kha um si ko mi zawn ruah timi zong kha kanmah Lai phun zong si ko Bible i phung zong kha a va si ko i Pathian phung zong kha a si ko tikah khan mah Pathian i Pathian fa tinak i Pathian culture kha i biapi ah khan biapi kan ti pathama khan kan chah kan chah tikah khan i mah kan ti tikah khan Laimi sinak kha thlauh ding ti zong kha a va si hlei lo. Pathian kan theih taktak hnu ah khan cun ti Pathian nih a kan sermi Laimi timi kha i kan zei lo ko lai i zei kan ti lai kan thlau hlei la lo tiah ka ruah kan zahpi hlei la lo i holh le ca kha cu thiam kha cu a ṭha cem si ko holh hi ti thiam ah khan a palhmi um lo cu mu asinain kan nih kan innchung balte hi cu kan zulh kho lomi thil si kha kha cu kan zulh kho lo i mirang holh khan a va si ko i te cun Laimi si ruangah Lai biakinn thengtheng ah va kal ding i Laica thengtheng in khan i biakinn zei kan ti lai Pathian ca kha cawn ding ti thengtheng cun kan kan i kan zei kan ti lai kan agree upon mu a va si hlei lo kha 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 kan mah i zei lo kha si i cun ka fale pawl kha um ma i Pathian fa an si i Pathian i duhnak in culture in khan ti kal ding ti kha kei cu ka duh cemmi kha si tikah khan zingka te ka thawh zong ah khan anmah kha Pathian fale pawl tho cang tiah khan ka ti tawn kha kha si i zeidah an si timi kha first Pathian fa cun second kha cu Laimi tiah khan kei cu kannih cu kan inn chungah khan kan tuahmi si si cun ka pa zing pa nih chimmi Laica le zeilo kha cu kan thiam ahcun a ṭha cem a ṭha cem si. Se kan nau le zong hete Sunday school a kaimi kan zoh hna khin Laica Laiholh culture khi cu it's different but kan Laiholh le kan Laica te kha a thiam lomi zong kan vun tam ngai cang i ka pa zingzing pa chimmi kha hmaan third generation hrawng kan vun si khin cun Laimi khi zeitindah kan vun phak te hnga te khi a um na tein Khrihfa kan si bangin Laica Bible te kan ngei ko te kan i cawnpiak tikah khin ka nau le zong khi kan innchungkhar khar ah family time kan ngeih tikah prayer time kan ngeih tikah khin Lai Bible tein kan rel piak hna kan cawnpiak hna an i fian lomi a kum cun Mirang holh in khan kan nu le ka pa nih khan an fianh hna ti khin kan tuah tawn. Ṭha tuk nin I appreciate that you guys are able to share like different aspects of how you bring up your families. Vun kal rih ko selaw kan sianginn kan vun kai tikah hin te mino hi cu ngakchia an siseh upa in khi harnak stress le pressure le khi ca lei siseh hawikom lei siseh khi a tam tuk i ngakchia nih hin sunghzatlaknak le harnak kan ton tikah hin te nu le pa nih zeitindah thazaang pek ah le lungṭhawnnak khi encouragement a pek ah khin zeitindah a ṭha bik cun zeitindah kan i pek khawh nu le pa nih zeitindah nan kan support khawh timi khi nanmah nan experience in nan kan share kho hnga ma? Ka pa Okay, ka fale kha cu atu ah khan kum 12 le kum 10 hei va si tikah khan an ngakcha tuk rih ka ti lai cu ti. I teenager le zeilo young adult va si hnu ah khan cun mah i zei kan ti lai zeitindah kan kan cawnpiak timi kha cu a phundang kha it depends on their age level zong kha a va si tikah khan te atu lawlaw se kha cu upama kan nih kan zei lomi kha cu an sungh tikah khan te upama i minung ti hi cu kan tei peng nga lo cu mu kan kan sungh caan zong kha um ko lai cun kan tuah kan thil kan tuah palhmi zong kha um kan um ko kha si tikah khan mah i kan theih ah khan cun upama sianginn lei nih report ra ti bantuk mu mah khan cun ka phuang ta rih la maw ka pa zeilo kha tu pa i zeilo kha amah sin nawl zong kha ka lak cang ka pa tu pa tu kha cu kan hal than te lai tu pa cu a sikin a si ko zei rong ah ta si cia kha ding khan ti i ba lakin rian kan tuan nan mah tu hi ti te tuah ding si ko na te khan a ti asinain kei kei kha cu a caan caan ah kei kei zong kha sik duhnak thinlung kha ka nei ve ko eh. Asinain zeidah a biapi tiah kei cu ka ruah tiah khan cun tupa zong kha ka chimh lengmang mi khan cu an sungh ah khan cun zei ruangah dah an sungh right? Zei ruangah dah an i nuam lo zei ruangah dah si timi kha a ruang kha kan theih hmasa a herh i mah a ruang theih dingah khan cun ṭha tein khan i chawnh kha a herh cem si. I va sik lengmang nakin khan zei ruangah dah si ka fa nai te ah khan Chansui kha i math kha 50 i zakhat hrawng kha a hmuh tawn mi kha 50% lawng kha a hmuh cang ko. Kha si tikah khan tupa cu a thin hung tuk ve. Ka chimh lengmang kha video game na chat ruangah si ti. A sign le sign lo ah khan ti. Kha si tikah khan Chansui kha a thin hung cang. I u mi an pa fai kha an i sik cang. I kha si Chansui kha ka au i kha tha ding khan ka hal ah ka fa zei ruangah cu tluk na thiam ko mi cu 50% lawng na hmuh ti. A chimmi kha mah test kha at the end of the day ah khan an tuah. An tuah tikah ka ba tuk cang e ti. Ka ba tuk i i lunch kha an sianginn ah khan 10:30 ah khan an ei. Mah hnu ah khan zeihmanh ei ti lo. A ba tuk pin ah khan cun a hluak zong kha a ba, a taksa zong kha a ba, cun a lu zong a fak cang e ti. Kha si tikah khan zeihmanh ka tuak kho ti lo ti ka duhmi kha ka tial ka hei tial ko a ti i. Kha kha mah a ruang te kha kan theih herh lo mei mah te kha kan chimh cun i zeitindah a tuah khawh lai hmailei ah khan ti kan ruah ṭi. I cun pin ah khan an sungh ah khan kan ka chimh kan chimhmi kha cu i i mak ṭha ṭha te nan hmuh mu nan fel tuk ahcun kanmah caah khan kan i nuam tuk. Asinatein nan hmuh lo zongah khan kan i dawt ṭhiamṭhiam. Kha kha te kha kan dawt timi te kha kan chimh peng i an herh zong an herh tiah khan ka ruah i mah te kha biapi ah khan kan chia i kan ti tawnmi si. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Ka pa ta. A ṭha tuk. Ve chan sin na chimmi kha a ve chungkhar ca ṭha tuk ka ti ve mi si. I kei hi ka chim bantukin ka fale hi an ngakchiat ah khin kan um ti tuk lo ka ti lai mu. Tikah an upat hnu lawng deuh hin kan um tikah ngakchiat lio cawnpiak khi ka tlolh taktak. Atu i chan sui nu chimmi pawl te nak khi mu kha bantuk kha ka fale cungah khin ka rak tlolh ngaingai. Khi atu zong ah khin keimah zong nih khin khi ka life ah khin mah te kha ka tlolh bak timi khi vei ka ruahmi si. Atu chan upat deuh tikah khin kei cu a biapi te ka ruahmi cu harnak an ton hlan zatlaknak an ton hlan ah khin khi timhcianak khi ka ton te lai i timi lungthin khi mah khi an neih hau te ka ruah an neih ti ti duhnak cu bia Bible ca ah kan chimhmi cu vawlei nih harnak an pek hna lai mu sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei nih cu tei cang tiah timi kha kha bantuk lungthin kha an i neih cia ding kha biapi ngai te ka ruah an ton hlan ah mu cun cu khama kha an neih cia si cun an ton tikah khan an in khawh lai ah vawlei phung pe si cu hi sinan hi cu Pathian nih a ka tei piak lai timi kha cun cun zei kan tonmi paoh hi zumtu hna caah cun ṭhat lei ah Pathian nih a kan serpiak ko ti bantuk kha kha bantuk lungthin kha nunpi khawh ding kha an lungthin kan ronh khawhnak kha hau ngai te ka ruah. Kei zong ka tuah khawh ka ti bia si lo mu. San mah te hna kan ronh piak cia hna si cun zei an ton tik paoh ah khan hi cu vawlei si ka ton ding si ko sinan hi cu Pathian thawng in Bawi Jesuh nih a teimi si timi kha khakha an in khawh si cun an nun chung ca kha hna ngam te ke cu ka ruah mi si. I khate kha kun chap duh mi si ka no. Tha tuk. Ka lung ah vun chuak mi cu kan keimah keimah ka experience zong in te cun ka ka hawi le kan pawngkam lila ka theihmi zong in khin tam a caan caan ahcun harnak kan ton ah khin nu le pa khi zeitindah kan in fuh hna lai zeitindah kan in chawnh hna lai ti khi a har tawn kan caah khin cun kan tonmi khi nanmah khi kan nu le kan pa nih khin an theithiam hnga ma timi zong khi a um cu mu cun harnak ton lo leng zong in khin nu le pa le fale khi aa chawn bia lomi zong kan tampi kho men i a hlei in ngakchia pa khi te pa cu khi kan feelings le khi kan ruahnak khi chim tuk lo in dai tein khin kan kan in tuar timi khi an an i put tawnmi khi si i zeitindah nu le pa nih khin kan fale kan naule khi zeitindah kan chawnhbiak khawh hna deuh la openly la freely tein khin te na chim bang khan ka nu mawi Laimi nu le pa khi cu tam deuh cu harnak le khi sunghnak khi expectation kan mi lo te khin sik kan tong tawn zeitindah nu le pa nih kha kan thlen khawh lai zeitindah nu le pa le la fa le a hlei in pa ngakchia siseh nu zong si ko zeitindah open communication khi kan ser khawh deuh lai timi khi zeitindah nan ruah? Kei kha cu a si. Tunai na chimmi bantuk kha te chan sui man i atu cu kum 12 cu si cu mu. A caan caan ah khan a ṭha ko ṭha ko hei ti. I like full sentence zong kha a chimh lo caan kha a tam tuk thei thiam ma. Kha si tikah khan ka chimhmi kha cu ka fa kan i chawn hnok kha sau tuk cang ka ti. Ka chawnh ko na tein atu tunai te a ka ti cu mu. Na ka chawnh ko eh asinain 1 minute zong hmanh a rei a rau lo ka hei ti cu. Cun a caan caan ah rah ka kuh chih hna. Mah bantuk ka tuah ah khan cun nu ah khan an ni cun zeilo a ka chawnh cu mu. I an chawnh caan te kha kanmah tu nih khan an chimh an duh caan te mu pakhat khat a herh zong kha si kho men a herh lo zong kha si kho men kan duhmi zong kha si kho men duh lomi zong kha si kho men i an chimh lio te kha kanmah nih biatak tein kan ngai piak kha a herh tuk ka ti. Mah kan ngaih piak hnu lawngah khan anmah tu nih zong kha kan chimh duhmi kha an ngaih la cu mu. Mah relationship kha i ah ra kan ṭhu ṭi lai kan bia kan ruah ṭi lai ding a ngah lo cu mu. Kha si tikah ka tunai hmasa kan chimmi quality time timi te kha even if it is 5 minutes 10 minutes here and there kha kha kan kanmah tu nih khan open piak a hau. Anmah an chimh kanmah kan chimhmi kha duhmi kha chimh lengmang hnakin khan an duhmi kha chimh kha kan ngaihpiak a hau. Mah hnu lawngah khan anmah nih zeidah an ruah timi kha kan theih khawh lai i kan chim khawh lai cu mu. Kan duhmi lawngte kha kan chim ah khan cun hnu ah khan cun anmah ca khan cun zeihmanh si ti la lo. Ngaih zongah an theih la lo. Kha kha si. Mah i anmah biachimmi te kha kan ngaihpiakmi te kha a biapi cem ka ti. Mah i hnu lawngah khan relationship kha kan carry out khawh lai kan ti lai cu ti. Si. Ka pa ta chap awk na ngei ma? Si atu hi kan sin na chimmi he khan a khat ko. E kei cu atu na bantuk kan fale upa an si tikah khan mu a biapi tiah ka ruahmi cu hawikom bantuk um kha aho te khin ruat atu zong keimah zong ka fale khi hawikom bantukin kan um. Tikah khin chel caan ah khin mah ahcun pakhat ka bau ve nak cu chimhhrin kha ka hmang set ti lo hawikom bantuk si tikah khan mu mah cun nan um lai ti bantuk kha kan hmang ti deuh hawle kha kha chambau deuh te ka ruah i a biapi sinain kan i komh tikah khan cun an zei paoh te kha hawikom bantuk an kan ruah an kan chimh mu an lungthin ummi zong zeitindah atu hi a lungthin um zeitindah a si timi khi kan theih khawh ko te lai cu hawikom bantuk kan um ahcun mu an kan ngamh tikah khan i hawikom bantuk um kha ṭha ko rua ti ka ruah. Si, ṭha tuk kan i lawm. E hawikom kong se hawikom kong kha vun lut ko salate Bible nih tampi a kan cawnpiakmi cu le ralrin a kan pekmi cu hawikom kong ah hin sete mi ṭhalo pawngkam um le mi ṭha pawngkam um benefits le cons kan ti le tete ṭhatnak le chiatnak mah he pehtlai in zeitluk in dah fale an i sermi hawikom he kan theihpiak hna a herh kan i zuam awk a si. Cun mah chiaṭha thleidan khawhnak in hawikom ṭha i thim dingah zeitluk in dah zalonnak kan pek hna awk a si timi khi na kan chimh kho hnga ma? Okay, how to make friends and how much do we get involved as parents. Si ka chim ko la mu. Again, ka fale kha cu an ngakcha cha tuk ri te. I asinain ngakcha te zong ah khan hawikom kha cu a biapi tuk mi si. Na me tenga nani tenga moso nani moso timi kha si te. Bible chungah zong ah a kan cawnpiak mi si ko cu mu mah kha hawikom kha a biapi tuk. I Kawl ah khan ka ṭhang mi si. Kanmah kan ṭhangmi a taihuai hi ka va chim ko lai te. Kawl lak zong ah khan a phunphun kha um ko tikah khan hi kan hawikom le kha zeitindah hawikom ka hmuh tiah khan cun an nu le pa pawl nih khan kan inn ah khan an ra. Sia ta tami ne tami ne chenmaro tami ne pangzi chen ne tiah khan an va ti ko. Ti ko i Pathian zaangfahnak in mah pawl i fale pawl zong kha an fel tukmi pawl kha va si tikah khan kan hawikom pawl kha i a ṭha kan ti lai cu ti. Mah bantuk kha um. Asinain hnu ah khan kan tuah i te nihchuak te khan ka ruah tawnmi si mah te kha. Asinain fa kan neih hnu ah khan cun ah mah i an tuahmi kha an fale ca pei an tuahmi si ko ta tiah khan ka ruah. Asinain keimah tu nih ka tuah maw tiah cun ka tuah lo. Mah kha cu te mah tiang tiang kha cu ka tuah lo. Asinain khan i hawikom ṭha timi hawikom ṭha hawikom ṭha na neih tikah khan zei bantuk kha a si khawh dingmi thil si. Hawikom ṭhalo ah khan cun zei bantuk i i chuak khawh si timi zong kha a si khawh chungin khan kan chim i a caan um paoh ah khan kan chim. I hawikom i cun upama te hawikom ṭhalo ah khan cun upama Chan Sui cu zeilo hawikom a duh tuk. A duh tuk tikah khan a hawile pawl nih tuahmi pawl kha a tuah dih ko. Kha kha si tikah khan cun hatah ti bantuk i pawl kha a duh tikah khan ai hawikom pawl nih khan he tiah khan an tuah kha cun amah zong kha lungtho tein khan a tuah ko. Kha si tikah khan i a ṭhalomi zong kha a tuah khawhmi si cu mu. Kha si i mah kha ṭha tein kha kan chimh kan cawnpiak lengmang mi kha si. Cun nu le pa nih zong kha mah hawikom ca khan thlacam piak zong kha a herh tukmi si. I ka ka chimh ko amah zong kha tuzing te zong kha ka chimh. Ah nan hawile ca zong kha thla ka cam, nanmah ca zong ah thla ka cam. I hawikom ṭhalo ah khan cun kanmah zong kha ruah lo pi ah kan rawk khawhmi si, kan ṭha khawhmi si ti kha ka chimh tawn i te. I asinain i sianginn tiang tiang kha cu kan theih kho lo cu mu ho he dah an i kom ti kha. Mah ca khan an hawile pawl kha thil ṭhalo an tuah i a um sual zongah khan a kan chimh zongah khan na kom la lo cu kha ding khan kan i sik i ka duh lo ka ti la cu ti. Ai atu tiang kha cu mah tiang tiang kha cu um lo tikah khan asinain khan i naite cu a chimh ko. Hey, ka hawi pa kha chimh a ngai lo tuk i siapa nih khan mah bantuk mah bantuk a tuah tiin kan chim tikah khan tupa cu a thin hun co. Mah bantuk hawi ko cu na kom la lo ti khan chia kha ṭha tein khan pei chim ding si ko cu kan ti. Tha te kan chim i oh hawikom kha cu hawikom sawsawh kha cu a poi lo. Asinain best friend hi cu i thim hau ko. Lo me? Cun i anmah an chimh tikah khan thinhung in khan va sik ding kan sik ah khan cun hnu ah an chim ti la lo cu. Lo me? Kha kha si tikah khan an chimh lio te kha kan ngai i cun mah ah khan zeidah kan cawnpiak khawhmi timi kha ti. Cun i an hawikom pawl zong kha kan theihpiak a hau tuk tin khan ka ruah ti. Cucaah khan na hawikom le pawl min kha ahodah si, a zei miphun si, cuah kha ti zong kha ka hal lengmang. Ka ka hal tikah khan Chan Sui nih an i chuak tuk ka nu na theih hlei la lo cu kan biakinn mi zong si lo eh kan biakinn a si hau lo cu kai ti ti ka ka si e kan theihpi cu a hau cu mu si. Atu tiang kha cu kum 12 lawng si tikah khan cun upa tikah khan cun a phun dang zong kha si kho men cun mu kan kan tuah ning zong kha a thleng herh herh ning tein khan we need to change too kha ka si te. Si kan nih kan kei ka fale upa deuh an si cang i mu i upa deuh dirhmun hin cun atu tuchan cun an theih bantukin cell phone an nei, internet he laptop he an um motor an mah te an i mong tikah khan zei bantuk hawikom an nei, khuazei an tlonlen zong kha kan thei kho hna lo kanmah bantuk nupa nih hin cun mu. I cutikah khan atu ah phungtluk bantukin hi Mirang zong nih an timi cu hawikom ṭha na hmuh duh ahcun cun nupi ṭha va ṭha na hmuh duh ahcun biakinn ah kal ti kha a ummi si. Cu bantuk khan kan fale hi hawi ṭha hmu hna seh, hawi sinah hawi ṭha sinah tlongleng na si duh ahcun biakinn an phak kha kannih ca cun hnangam bik tiah ka ruah. Cucaah cun kan fale hi si khawh chungin biakinn an phak ding kan i zuam khawh i biakinn kan phakter khawh hna ahcun mah kan chimh khawh bik hna si ti khi okay ka ruahmi si. A ṭha tuk. Ka nu mawi na chimmi ka uarmi cu na fale na cawnpiak hna tikah explanation na pekmi hna kha si. A tam deuh cu kan nu le kan pa khi thil khi a kan cawnpiak te khin tuah hlah u a kan ti nain why timi kha um ti lo. It's just don't do this because it's bad or like the Bible says it's bad. But if ngakchia kha Bible ca rel lomi an si cun Sunday school a kai lomi or a kai zong ah chimh ngai lomi an si khan cun te Bible ca nih a chim kha kan i fiang tawn ti lo. So I think it's really important for parents to tell us if you know if they say don't do this, the reason behind why they're guiding us towards that decision and the consequences that might come with those kind of decisions that we could make. A ṭha tuk. Mah lei he kal in tuchan cu internet chan a si, social media chan a si. Kan hmuhtonmi tampi ngakchia in upa tiang te Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Zeitindah nu le pa nih hin especially ngakchia te kum tling rih lomi kum 18 tang a simi nih an zohmi he kan monitor khawh hna. Cun hlan ngeihmi siseh, cun social media platform an ngeihmi, account an ngeihmi, cun minung khi influencer te bantuk, YouTuber te bantuk an follow mi hna zeitluk in dah kan monitor khawh hna a ṭhat, cun zeitindah nanmah zong nan fale chungah zeitindah bantuk kha nan monitor hna timi nan kan hrawmh kho hnga ma? Okay. Si i atu si ka fale kha cu an ngakcha tikah khan an zohmi kha cu upa nakin khan cu duh tu in khan an zoh cu mu. Kha kha si i again like zeidah a ṭha zeidah a ṭha lo timi kha i anmah tu nih khan theih dingah khan ka chimhpiak lengmang mi kha si ti. Cun i nan nih zong ah nan theih cio ko lai i monitor khawh si mah bantuk program tuah law i crossword ti bantuk a tel ah khan cun an zoh khawh ti lo mah tiang kha ti kan tuah kan tuah kha ṭha maw tiah a ṭha kan tuah maw tiah kan tuah lo kha kha si ti theihmi le tuahmi kha a dang cu mu kha kha si kan tuah lo hi i uma zeilo YouTube an zoh zongah khan an zoh lengmang mi kha a caan caan ah khan a dang pi kha cu a va si lo na tein zei games games i tuahmi pawl kha a caan caan ah khan password pawl kha a hmanmi pawl kha um a hman lomi pawl kha um mah tikah khan hi cu password a hmanmi si i kha kha zei ruangah a ṭha lo timi kha te i a ṭha lomi kha nan zoh peng ah khan cun hnu ah khan nanmah tu nih khan i ruah lo pi ah khan nan thinlung cungah um lai i a ceh pakhat in khan a cang sual lai timi te kha cawnpiak lengmang mi si tikah khan i cun hla ngaih zong kha si an paca cun ka theih lo cu mu chan sui kha cu zeilo tein khan a ngai i games a celh tikah khan a headphone tein khan hla te sak in um tikah khan ka theih lo cu ka fa zei hla dah na ngai hla si ko ti le zei hla si ti le ka ngai piak mah bantuk hla pi cu ka lau tuk lo zei rap rap cu a va si ko i ti kha kha zeidah an sak ti cu ka theih lo asinain khaswa lawng te kha ka theih ko cu ta ka hei ti kha kha amah zong kha an ni kha kha tha tein ka sik hna lo asinain tha tein khan ka chimh i a ṭha lo mi le ṭha lo ṭha mi kha te mah bantuk pawl kha ka chim i i cun technology kha cu hmailei ah khan anmah a part of life si cang ko te tu chan hmailei ah khan cun mah nakin a zual chinchin lai kan duh zongah duh lo zongah te they will have to kha kha si tikah khan a ṭhami le ṭhalomi kha anmah nih an theih herh mah i knowledge kha theih ah khan cun anmah tein khan i control kan ti la maw zei i thleidan khawh te mah te kha an tuah khawh lai tiah khan ka zumh mi kha si tikah khan kei cu zeilo i strict non khan cun ka tuah lo ka ti la cu ka palh zong kha si kho men cu mu ka that's how I parenting our parenting goes ka si. Tha tuk ka pa ta. Kei cu chim awk ka nei lo atu nai Chan Sui na chimmi kha tling ko te. Okay, okay. Se kei zong atu rianṭuannak khi Mirang deuh he kan ṭuan tikah khin ka boss hna khi cu meeting kan ngeih tawn i khin a fale khi YouTube an zoh caan zeidah an zoh zeitluk sau dah an zoh timi hna kha amah na rel dih i voikhat cu a fale hrang an rak ṭin cang ka te khan TV an zoh i notification kha a phone khan a rak ngah. Ka fapa a hniang bik nih TV time a ka request no te ka pek te a ka te kan i chuak tuk le kan Laimi cu ke nu le pa rian ke warehouse zong a ṭuan mi an si tik te cun ke kan environment a dang a dan deuh tik ah khin ka ruah bal mi le ka theih bal mi zong khi salo ke phone in control ngah mi te hna ka te cun ke phone kan cawk piak tik hna zong ah khin screen time khi kanmah nih nu le pa nih le meh khawh a ngah timi hna zong khi khi Laimi sin ah khin cun a normal tuk lo kan ti le cu Laitlang lo hin hai cu kan ṭhan lio khin cun nu le pa nih thlah sawhmi le vahter sawhmi khi kan si tik ah khin te monitor cu Laimi khin cun a um tuk rih lo nain a biapi tuk a ṭhami le ṭha lomi thleidan ter kan fian kan fianh hna kha kan nau le caah e mah lei he tikhin goal setting kong ah te nu le pa nih tinhmi lei kong ah fale caah khin nu le pa nih cun fale cu ca thiam hna seh Pathian zum hna seh khi an ṭhan tik an upat tik ah te mi ah chuah hna seh ti khi cu kan duh piak dihmi hna khi si e zeitluk in dah nu le pa nih hin tinhpiakmi kan ngeihmi hna he a ṭhat le a ṭhat lonak zeitindah nan ruah nan nih nan fale ca zeitluk in dah khi a tam dah khi cu mana bia nu le pa nih ka fa hi cu doctor si hrimhrim hau te pressure pek lengmang cun pressure zong si lo ah khin khi bia rawnh lengmang khi kan hmang tawn te Laimi nu le pa khi si lo ah engineering engineer a si hau sianginn ah mah ca kai hau timi khi kanmah nih khin nu le pa nih kan decision kan make piak cia cangmi hna khin um nu le pa nih khin hal lomi ka fa zeidah si na duh te bantuk khin hal lomi an um. What's the pros and cons of that as parents? Si ma khin cun mu keimah ka ruahnak ahcun khi goal cu neih piak cu ṭha ko tiah ka ruah. Sinain kha goal kha khi an duhmi si ding a si le si lo an lung chung i luh tiang kha mu anmah zong nih an duh ve ding tiang kha kan chimh khawh hna si cun a ṭha tiah ka ruah. Khi hnek si loin mu. Cun a biapimi pakhat tu cu kan fale hi zeitluk dah an si timi kha zei lei dah zei lei dah amah hi a talent si ti bantuk kha kha cu kan theihthiam cu a hau tuk ka ruah. Banabia maths lei thazaang a dermi hona kha engineering si kan duhter tuk hna sual ahcun kan man cun engineering ca ṭha te kan kan ruah cu mu. Sinain kan fa kha maths te hna rak thiam lomi si ahcun a harmi si ahcun a kan ti chiah khan cu amah kha harnak kan pek bantuk cu si hnga. I kan duhpiakmi kha thil ṭha a si timi kha an pom khawh tiang kan chim khawh hna si cun a ṭha. Sinain an pom lo anmah duhmi a si khawh lo khan cun hnek awk si lo tiah ka ruah. Si si. A hmaan tukmi si. Mah te kha te kei kannih zong kha mah bantuk kha kan ruahmi si. Cun a dang pakhat ka ka chap duhmi cu Pathian nih zeidah tuahter an kan duh timi kha te keimah ca hrimhrim zong kha ka upa tiang kha ka, ka theih lo. Hei chim ning lo atu tiang zong kha I always question, right? What is my purpose, right? Kha kha si mah purpose kha kan theih lo ah khan cun ti i sibawi kan si zongah director pi kan si zongah kan tlau ṭhiamṭhiam kan thinlung chungah kan tlau i position cu kan nei asinain kan mental ah khan kan tlau i mah tikah khan cun mah le mah kha i zeihmanh kan si lo timi thinlung kha a lut khawhmi si i si tikah khan te kei cu kan inn ah cun vanṭhat ka ti lai cu cathiam zong ah ka va si lo tikah ka pa nih khan pressure a ka pek bal lo kha kha asinain ka nau kha cu ca thiam ka u pakhat kha ca thiam si tikah kha Kawlram cu theih ca bantuk kha ti mi ba siang phi ta te mi ma le te yau ka siang phi ya me cun tlawng saza sia kha cun tlawng saza te cun pastor sia kha cun innchungkhar ah mah bantuk kha si tikah khan kei kha cu pressure ka nei bal lo. Asinain zeidah ka duh ti zong kha ka thei hlei lo. Kha kha si ti e u mami asinain khan ka fale ca zongah khan te i thla ka cam tikah khan i what is their purpose timi kha mi mi pa lei in khan te i theih ding ah khan Pathian kha thla ka cam. Ka theihter law mah hnu ah khan ka bawm khawh lai cu mu, ka fale kha ka guide khawh lai cu mu. Kha kha si ka fale zong kha ka chimh i a ka nu mah mah ka tuah ahcun tangka ka ka hmuh lai tiah khan tangka na hmuh le hmuh lo kha biapi si lo ka ti. Sanaten na purpose kha na theih ah khan cun mah te kha i tuah ding si. Pathian he khan tuah ti ding si timi te kha an thinlung chungah khan kei cu i te lo လုံးဝနောကြည်သွားတဲ့အထိပေါ့နော်သိဖို့အတွက်အဲ့ဒါကိုပဲကေရကေရပြောပေးတယ်ခါခါစီ goal setting ခါကျအတူနိုင်ကပါချင်စင်ပါချင်မတုံကန်တဲ့နူလေပါနေကျုံကန်ချင်ကန်ချင်မီ that is our selfish desire တရားခန်ကတိတော်မီစေခါခါအထာတရားခန်ကန်တော်မီစေစင်စီဝိမြင်ရမို့အဲကောင်ဇွန်အန်တီကောင်နာတဲ့ခန်ကန်မ selfish desire စေခါစီတကကန်ပထယနီဇေတာအဒုပြ talent တဲ့တနိုင်ကပါချင်မတုံကန် talent ကန်စေစီတိမီခါခါခါကန်ထိပ်ပြီးခါအဟောက်တရားခန်ကရစေ Se tha tuk se ke zong college ka rak kai hin ka nu ne accounting rak kai ta rak ka ke forh peng te and keimah zong kha ka sek man sa ve ko na tin ka kai tuk tak tik ah khan ke ka cawn mi le ka duh mi kha ke ka uar tuk lo ka ti ko le za foi nak in cun cun na chim bang khan I didn't feel a fulfilling like purpose desire to pursue that path and freshman year ka kai class ka rak lak mi cu professional development a si kan personality le zei career path dah a align zei dah aa keih timi khi test a rak kan tuahter e number one kha accounting rak si and I knew ka rak duh tuk lo khi ka rak enjoy tuk lo long term ka tuak ka tuak tikah khin accounting khi kaa nuam lo ti khi ka lung chung khin a um peng e the second one was human resources kei cu ai minung khi bawmh nak lungthin khi ka ngei ka duh fawn ka nuam mi mi cungah khi harnak siseh thil pakhat pakhat ka tuah piak hna khin kaa nuam keimah kha cun khi kan nu le kan pa warehouse a ṭuanmi an si tikah khan te human resource kha cu kan theih pengmi si tikah khan mah lei he sianginn zong ah khan major and offer zong kha kaa fiang lo e ka nu le ka pa zong ka chim hna lo ka ka major kaa thlen kha it was funny because kaa thlen hnu in khan mah course kha video introduction a kan tuahter and YouTube ah khan upload kha hau and ka YouTube account kha ina khan a rak join ka nu na khan a rak hmu she called me and ka nu na khan zia na major mo na thlen a rak ka te kha ma hnu long khan ka ka chim and the reason why I didn't tell her is because I wanted to make that decision by myself and know that it was what truly I wanted to do and not coming from any pressure from anybody else. So I think it's important for parents to kind of have that support no matter what. And ka nu zong a theihthiam tuk ve ko. Ka chimh hnu khan, na ka chimh ko lo cu like I wouldn't have had a problem with it. Khan a ka ti ve ko. E, kan ke tu kan podcast ah kan chim lengmang bang khan nu le pa. So the most important thing I think is to be supportive. And ke nupi va kan va ngeih tik zong ah se nupi le va kan va ngeih tik hnu zong in khan ke kanmah ten kan dir kho ko timi lungthin ke nu le pa nih ngeih kha a biapi tuk tiah ka ruah. E kan donghnak lei ah vun lut ko selaw Indiana cu every week wedding a um e chungkhar thar sermi lawng te an si. Cun US zongah ke aa rak ṭhial ka mi kan si te mipem kan si bantuk in khan nu le pa a si ding hngami cun a si rih lomi si a duh te dingmi cun a si cangmi zong ke thazaang nan pek duhmi hna um maw encouragement maw word of advice ti bantuk nan pek duhmi hna nan chim duhmi hna um ma especially to the coming parents kan si tik ate parenting can be difficult and scary at times so ka pa zing pa hin ha cha fa pathum na ngai cun nu lawng te an si phone girl dad na se cun ka nu moi zong boy boy mom na se so ke parenting kong lei advice pek nan duh mi hna um ma? Okay, nang cu life experience in zong kha zing zing zong kha kha ka chim ko. Okay, ka chim ko la mu. I si parenting kan tuah hlan ah khan ti kanmah le kanmah kan fian hmasa a hau. Who we are, right? Cun nuva kan si tikah khan ti i cheukhat ka cu there are different reasons why they got married, or maybe it's just because of love, right? Or just, I mean, it could be so many reasons ka se. Mah le mah kha i fian ta hmasa hau cun nu le va kar ah khan te i pakhat le pakhat i theihthiam kha a biapi cem si fa neih hlan ah te mah i fian hnu ah khan neih hnu zong ah zong kha i cu ongoing process kha a va si ko i te i fa kan nei tik zong kan nih cu ti cun kan nih kan kei le tupa kha ka chimh ko la maw kan i um i fa kan neih hlan tein khan kan zeilomi kha cu rian kan ṭuan zong ah khan tangka cu hmuh le hmuh lo nakin khan family pakhat kan dirh ah khan pakhat le pakhat caan kan i pek khawh la maw? Cun i family ah khan ti kan fale kan fa kan nei cio ko lai i fa kan fale ca khan caan kan pek kho la maw? Mah flexible kha pek khawh dingmi rian lawng kha kan kan ṭuan lai timi kha si. Kha si tangka hmuh le hmuh lo tiin khan a va si lo i te. Kha kha i kha kha kanmah main kha si. I mah kha cu zeilo lei kha si. Cun pakhat kha cu Pathian lei in khan te kan theih a hau. I Pathian dawtnak kha kan theih lo ah khan cun kan fale pawl kha kan tlaupi khawhmi si. Hawikom hmanh hi a biapi tuk ah khan cun nu le pa cu a biapi chinchin cu mu. Kanmah kan um tuning kha an zoh lai cu mu. Khakha si tikah khan mah kha a biapi tukmi si tiah khan ka ruah. I Pathian theih mu Pathian theih Thiang Thlarau he khan i guidance of Holy Spirit kan ti lai cu te mah kha fian tein khan kan theih a hau kan nunpi a hau. Mah khan cun kan fale kan nei ah khan cun i i a caan caan ah khan kan nih nih khan cun fa kan nei tikah kan fa tiah khan kan ti cu mu. I fa neih timi kha te kei cu upat hnu ah khan fa ka ngeihmi si. Ka hrinmi si upat hnu ah khan va ka ngeimi zong kha va si tikah khan fa ngeih timi kha neih duh lawng ah khan neih si lo. Nan no lio tein i va na ngei zong ah nei kho lomi tam lo ei. Khakha se fa ka hrin ti ka fate kha a cawlmi te kha ultrasound ka hmuh bak ah ka mitthli tla. Pathian nih zeitluk in a ka dawt te mah fate kha a ka pek. I kan fale kha kanmah fa si lo Pathian fa si. Pathian nih khan kanmah tu kha cu temporary te guide kha si. Kha si tikah Pathian nih rian an kan pekmi si tiah khan kei cu ka pawm. I mission field zong kha si. I rammui kan ti la maw mah bantuk ah khan mission tuah lengmang kha mission si lo tiah khan kei cu ka ruah mu ka ka fale kha Pathian theih ding ah tuahmi kha pahnih te kan nei soul pahnih kha Pathian nih a kan zumh ruangah khan kanmah sinah khan kanmah kut chungah khan theh mah ca khan anmah kha kanmah mission field si kha kha theih ah khan nu le pa nih theih ti ding ah khan kei cu ka duh cem ka ti. Atu tiang hi cu i se te kan fale kha kan chimhmi in khan a ṭhang le maw ṭhang lo kha cu anmah le Pathian karlak ah khan ṭhang ti hnu ah khan kha a va si ko lai te. Kanmah tu nih cu kan tuah khawhmi kha cu mah tiang kha minung lei kap in khan cun kan tuah khawhmi thil si tiang khan kei cu ka ruah i ka si. Si, ṭha tuk nu moi. Si ka lawm ve ahcun atu kan chim bantuk in kan fale kong ahcun mei ah nu le pa nih dirhmun khin ruahmi cu kan fale hi kanmah kan um lo tikah anmah tein an rak dir khawh ding kha kan mit vah kha zong kha kan fale caah tinhpiak ding kha a biapi ngai tiah ka ruah. Hi mah zawn ah khan zeidah a biapi tiah ka ruahmi cu phaisa zong a biapi ko ee. Cun khi chawva tah zong a biapi ko. Sinah a biapi bik cu Pathian theih kha si ko. Mah leng ah khan mah bu in anmah tein hi a dir kho dingmi dirhmun kha mah an si te ding kha biapi bik tiah ka ruah. Hi bianabia nu le pa kan si kha phaisa tampi hei nei hei nei hei nei hei si ko sih. Kan fale kha amah tein nung kho lo ding hi phaisa hi cu rauh hlan ah zei bantuk a tam hmanh ah a hman thiam lo cun tlau ding si tikah khan kha bantuk chiahtak ding kha nu le pa ca cu hna ngam lo ngai. I san phaisa zeihmanh kan chiahtak hna lo hmanh ah a kan kanmah kan um lo zongah anmah tein an nung kho lai timi kan theih a si cun mah kan nih ca cun hnangam bik si. Mah ca cun mah a si khawh ding ah khan cun Pathian cu pakhatnak mu. Mah khan cun fimthiamnak kha fimthiamnak kha biapi ko. Ca ca ṭha tein cawnter bianabia zei piin va phak lo hmanh ah voi pakhat te graduate pakhat te degree pakhat te tiang an kai si cun hna ngam ko cu. Ah hi cu a dam paoh si cun amah tein kan um lo zongah a nung kho lai ti kan hmuhmi kha nu le pa ca cun hna ngam bik tiah ka ruah. Ca ca si khawh ahcun nu le pa nih hin atu zongah phaisa kawl lawnglawng kha a biapi tuk ko nain kan fale hi anmah te diar khawh ding tiang kan zohkhenh Pathian nih caan ṭha kan pek mah tiang kan zohkhenh kha na si mah kha kan ṭuanvo ngan bik tiah ka ruahmi si. Cun a donghnak hun chim ning law a biapi bikmi cu Baibal nih a kan cawnpiak bantukin mu amah Pathian pennak le a duhnak kha kawl hmasa u law zeidang vialte an chap lai timi kha kan fale sinah kha nunnak mah bia kha an lungthin chung i a luh khawh ding kan luhter khawh hna si cun mah nih khan lam a hruai hna lai i bia hmailei ca zong ah hin kan fale ca hna ngam lai nu le pa zong kan hna ngam lai timi te khi te khin chim ka duh. Tha tuk kan i lawm tuk. A donghnak big question siselaw what is your favorite thing about being a parent? Zeidah nan nu le pa sinak hi zeidah nan duh bik, zeidah nan uar bik? Nan uar bik ti bantuk ma? Oh. Nu nu le pa sin ni dirhmun hi zeidah na uar nak ma? Oh, si si. Ah, kei cu pa le dirhmun na cun ve lai lei an chimmi khi. Oh, capo bantuk zong sela mu. A pa le kan si lai le cun zei bantuk power khi kan duh cu mu. Nawl kan nei ve timi khi. Ah, keimah cu kan inn ahcun ar thahnak nawl neimi pe ka si cu. Si tu vei ah innchungkhar kha zeihmanh san kan tlei lo zong ah khin kan fale kan nupi lian nih khin ah ka pa kan pa nangmah na ruahnak si ko seh hei ti bantuk upatnak an kan pek an kan dawtmi khi khi tu hmu ah khin nu le pa si khi a nuam ngai in ka theih. Cun tu le fate Pathian nih chuah kan pek chinchin ahcun mah kha nu le pa dirhmun i kha bantuk chungkhar te kan um khawh khi mah khi nu le pa dirhmun cu a sunglawi bik tiah khin ka hmuh si. Okay, what do I like about parenting? Ka ka ti ka tuak bal lo. Chim ah kha ka tuak bal lo. Ka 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 ngakchia lio tein kha ka tuak mi kha cu va ka ngei la lo tin khan ka tuak tawn mi kha si. Zeicah tiah khan cun keimah bantuk i sual nawn te kha fa kan nei sual ah khan cun a har tuk lai timi kha ka tuak tawn mi kha cu ka sual tuk cu kan inn chungah khan ka puar tuk ka ti lai cu. Kha si tikah keimah bantuk fa te hmuh ah khan cun mah nakin khan cu fa ngei lo zong kha a ṭha deuh i va ka ngei lo zong ah a ṭha deuh timi kha ka ngakchia lio ah khan cun ka tuak tawn mi kha si. Asinain ka upa hnu like va ka ngei ah khan kei kha 35 si. E 35 kha si 35 plus kha si cang mu. Kha si tikah khan mah hnu ah khan cun fa e fa kan i nu ke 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 tuak ning ah khan cun e like once you're married, the reason I got married is because I want to have a family. Kha si tikah khan fa neih khan cu ka duh cang ka ti lai cu. Ka ka it's a must tiah khan kei cu ka tuak ko. Asinain tunai ka chimh bantuk fa ka hrin taktak ah khan cun I realize that that's not all about me. It's about God, and then it's a gift from God. Kan not everybody can conceive, right? Ka kha si tikah khan mah kha Pathian nih a ka dawt timi kha te Pathian nih a ka dawt ruangah a caan caan ah ka fale ka ka zoh i ka nu ka dawt tuk an ti ah khan cun ayo i mah zei lo ah like ti ka ba ma te ti ka ma kei keimah kha a ka dawt tuk ti ka timi kha ai tupa nih zong ka ti ko lai eh asinain ka fale nih an timi te kha an timi te kha ka lung ah khan phak tin khan a nuam khun ka ti lai cu phundang tin khan si. Kha kha si tikah khan ka zoh tikah khan ka fale ka zoh tikah khan Pathian dawtnak kha ka thei deuhdeuh kan ti la cu ti. Oh Pathian zong nih khan kan pa tu nih kha kan dawt tuk tiah khan Pathian zeitluk in dah an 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 lawm lai timi pawl kha ti. Ka kha mah te kha ka nuam si. Se ka nau le zong khi ke zong ka chim bang khan kan i hlat tuk i te a hniang bik hoi hna khi cu ka ngakchit high school ka kai lio hrawng in khin khi keimah zong nih ka nu le pa ka bawmh bu hna in khin ka babysit cun ka puak ka ihpi rawl ka pek a diaper ka thlen mi si tikah khi a vun ṭhen i keimah ke khat lei cun keimah fa bantuk khin ka zoh ve mi si ka nau si ko nain khin ka nu nak hna ah ka rak duh deuh bantuk ah khin ka nu han i sik caan keimah a rak ka fuh bantuk hna khin I get such a warm feeling, so I understand what you mean. Kei cu atu he fa cu ka ngei rih lo nain one day I would like to have children as well. E nan chimmi ka vun ngaih ah khin kei khi kaa ruat e kei cu ka fale dress lai nak khi kaa ngaih tuk ka ti shopping kalpi. Se kan i lawm tuk ka nu Moi le ka pa Cing Zing pa ka hin kan donghnak 2023 chungah kan church cha episode se nan chimmi zong he hmual a ngei tuk e Pathian nih a ṭha bik in thlora kan chuah piak selaw a ngaimi vialte ca zongah bawmtu siseh law cun an se nu le pa si cangmi siseh mino siseh future family ngei dingmi zong ṭhatnak lei ah hmang hram seh timi kha kan thlacam seh. Kan i lawm tuk tiah vun chim ṭhan ka duh.